Jo o vorès fevelâ furlan, ma mi inacuarzi che ancje i furlans a àn dismenteât cualchi peraule. Di fat, parcè che l'altri dì o ai dite a un gno amì un pôc plui zovin, a dî la veretât, che o ai mâl intun galon, e chel al à dit: "Ma ce mi dîstu, ce robe ise?" Nol saveve che e je l'anca moderna, ecco, per dire che le parole, insomma, si perdono anche dove si parla. Jo mi soi simpri inacuarzût, ancje cuant che o lavi in Argjentine, che al jere cualchi vecjo furlan che mi diseve peraulis che jo no lis cognossevi, ecco, cuindi par dîti che si piart tantis robis, ancje o la lenghe che, come si dîs, si piart un pôc, ecco. Mandi, saludi, a riviodisi. Ciao.